Este secador de ropa portátil te lo estaré dejando arriba de mi nombre en el cuadrito naranja. Si al igual que yo tú tienes una lavadora en casa y no sabes dónde secar tu ropa, especialmente si vives en apartamento o en lugares pequeños, esta es una de las cosas que yo utilizo para secar mi ropa. Hay varias formas en las que ustedes he visto que yo la seco, no solamente esta, pero esta es una de ellas. Tiene dos modos de temperatura y también tiene luz UV para terminar con todas esas bacterias. Lo puedes programar para que se apague solo en el tiempo que tú quieras. Están a muy buen precio ahora mismo, perfecto para llevártelo de viaje también. Aquí te dejo toda la información.